Котами да, вай укхаза багӀа новкъостий, вай цӀенар. Хьаца укхаза дӀабаьннар. Цхьаккха ма со, хьааьнна дӀаваха цхьа шиъ ва, ца воалаш бахаб. Тахан царга, цар тайпан наха цӀи йоаккхаргьяц, царна чош хьалда. Оаха нах укхаза дӀагӀо аьнна дӀа а баха бац. Тхога хӀама ца оалаш дӀабаха, юхабоагӀаш бац. Нагахьа санна шоай тайпанча наха, царна меттала шоай хьаже-хьаже, харже-харже, укх тхоца вагӀа мегаргва, тарлургва аьнна, шоай бецаш вола саг, тхоца моллагӀа тарлургва, оаха хӀама аьнна цхьа саг ваха вац укх чу. Шоай тайпан нах харже-харже, укхаза хьабайташ баха бар. Уж дӀабаьнна нах шуга дӀакхайкаду аз. Оаха аьнна дӀа а баха бац, е оаха кегий айда дӀабаха деза аьнна дац, шоаш дӀабаха хӀама ца оалаш. Цар шуга жоп лургда цар шоаш, шоай тайпан наха. ХӀана бахаб, сенна бахаб, шоаш аргда цар. Оаха из кхайкар ду цу тайпан наха, из нах царна меттала шоай нах хьабайта. Баркал шоана.